Lawv tab tom muab cov qhob noom coj los noj na. Cov qhob noom nyab koj daj tsis txaus mus na. No peb yuav ua ncuav thiab noj coj thiab noj qhob noom thiab na, xeem Nplog txhawb tes na, sim na, sim mws seb zoo cas na. Ho, sim na. Ham zoo li zoo ha. Nyab na kuv ha. Ib pliag li thaij cov ncuav rau nej saib na, cov qhwv ncuav thiab. Noj cov coj mas. Tam sim no peb noj coj lawm na, cov coj no siav siav los. Peb haus no na. No tus nyob ze ces tuaj na, hnub no hnub peb sawv daws los noj coj puag ntawm Oyster House. No yog nqaij os siav siav thiab os. Lub xuaj no mas kab mob corona mas txawj hlub txhua txhua leej tiag tiag. Ces noj tas ntshe sib tw yuav zoo li tus las npua. Nceb lawm, tsis laib nceb no. Yog muaj nceb mas ntshe qab heev, kuv tsis nceb kawg. Ces neb tsis mus nrhiav pem lub tab laj no, ib pem na, pem no mus kua pem ntej lawm. Tau lub pem yuav muaj. Hais xwb lawv mam muaj xwb. Tab tom ua ncuav noj, ntawm no yog peb ua ncuav peb cia no. Peb siv cov npais, npais no, cov npais taws, siv npais taws ua kom tau cov xim zoo zoo nkauj kom tsw tsw ha na, peb tsis yuav xim tab laj na. Npais taws no thiaj li ua tau ntxim. Peb tab tom pib qhwv na. Tab tom pub no muaj ob xim os. Peb mus nrhiav mam phaub los ua no ha, tsis muaj ces thiaj no siv cov taum, noob taum no. Cov no yog xim ntsuab, no yog xim dawb, ces tau puab li no. Tsam no peb qhwv tau na, tab tom npaj yuav coj mus cub na. Yog nplooj txaus no tej zaum peb ntim kom tag nrho no tej zaum yuav ze ze ntawm es ib tsus los kuj yog thiab. Tab sis mas nplooj tas lawm, tau tib lub zoo nkauj ntxiag xwb na tam sim no. Ok, ces coj mus cub lawm ntawd na. Siav lawm na tam sim no, peb tab tom npaj yuav muab thau kom txias tej no tau. Cov hauv pob kws nrog thiab. Coj muag tau mas. Kuv muag ho. Tsuas tus saib kuv cov qaib li. Ua zoo nkauj kawg kiag no. Tej tsis nyob qhov ua ib hnub no li os. Yog tseem muaj mas phob mas ub, thib ib kiag. Muaj ob xim os, ib co xim dawb ib co xim ntsuab. Ok, xim ntsuab xim no na. Tes xim dawb ho. Xim dawb lub ko. No yog lub xim dawb na. Ub, yog lam muaj mam phaub mas ntshe zeeg ib kiag, xiam dais tsis muaj mam phaub, ob hnub no muaj corona heev dhau lawv kaw kev tas. Khoom noj khoom haus los rau Xeev Khuam no nyuaj heev. Qhov twg qhov tsis muaj li.